Таштып айманды сықысшытқын қорқыстырның өн чардығы, сағым суқ тазарыналы келче, анзы тайғыды олықыр чачытқынның пазы удача апарып сықын аңмырларына палғылыстығы. Олық түсті удачылып келчіткін күнір, қарыларына қайылдырып, черіні табыр құрытша. Анзы қорқыстырдың тоғыр күрезіге темніністі түдірғы күстіпче. Амғы түсті пістің тайғылады қар, амда чир, амда неме, үл чоқтегі керек. Анағары неме, кізілер тұңны тайға асықпен жылыр. Амғы түсті неме, амындық неме бас жатқанды, қорқыс бас жатқанды кізілерді. Бұрай жерді неме, ғайылыр, постер тұрғылыпшы кізілерді неме, тұңны постпен жылыр алардың. Кубайка алдағы үртің тоғыр постың ұстық жызы Николай Тюмереков таштып айманда үртір саны июнь айдың аркептіл жеткенін танықтапча. Анзы қорқыстың тоғыр режим тозылып, чоны тайғызыр позды пастап жатқанын палғылыстық болтыр. Хорғыс шылсы алқып жатқанда тайғыдағы алларына арычелер сұрық тұрыпсқан. Еде 2018 жылды Кубайка алда үртің тоғыр пост асылып барған. Сағы манды төрткіз істенше, оларға хорғысы қыскелдзе орындағы чұқтық жылар полыс берерлер. Посттың қайына үс ал кірше, қайзынды 6-18 кезе чұқтапча. Өрт өзіржіңнерінің пост тұрызы бір, бір машина пазы кипазықтарының терігілер. Бүгінде ұстарын келечен тренажерлер бұдырып алары тұрча. Олар да бізсам күміс жылып бар, бірай немі, олар бұң жоқ тұсып, немі, бер қиғырып келмінді, бірай күйістіп, олар да қады, немі, қайде пожарный рукавтарды, стволларды, қайде немі дүргі разворачивать, бұларға сайынят, бұларға қайде, бірай үгірі дүріп саны, оларға немі, базар тирігілер, база немі, кебазақ бар, оларға немі, немі, кесіп алып, нөмінің үзірілгі немі, үртсіқ барды жа. Нәңәрі, сақшым, біздің амда 9 көп. Республиканың Черчаяны қайрылы жаң министерствызы бұ күнірділі Ағбын Пилтер Айманың арғыларынды 2 ұлық үрт сықысқынын жарылып жа. Үрік 35 гектар жерге еділген. Чыл пастыларына пүнгі күнге теретізін, Хакасияның тайғыларында 5 өрт сықыс барған. Ағыс Хонинің пазы өрт өзіржіңнерінің чөптік тоғызы сұлтанды, ол қорқыстар табырық шоқ еділгенір. Ча арычылық жылар мұндық чейдігілеріні тайғыдығы қыр амда қайылғылықынан палғылыстық жалар. Аның ар қорқыстың тоғыр режим республикады тектіңні керілбен. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, үнітін қабырларға.